Kei te whakarewa kōpai waiata hō a Troy Kingi me te rōpū e kia nei ko The Nudge. Kei roto te katoa o ngā waiata i te reo Māori, ko ngā rangi me ngā manawataki, he hanumitanga o te blues me te psychedelic. Koe nei te wā tuatahi, kua mahitahi a Kingi me te Nudge, kia te huri ake tātou kia muri wai hei. Māori, he reo wainene, he orite. Well, this waiata, it was kind of posing the question that why do we need to have people that are up here, people under here, and why do we have to be judged by the colour of our skin, or how much money we have, or our religion, or where we live? From a Te Ao Māori perspective, that at a Wairua level, we are all the same, and you know, I think that's probably the basis of it. Koe nei te wā tuatahi kua whakaputa te pēne nei no pōneke i tētahi waiata reo Māori. Nā te mahi tahi kia Troy Kingi kua whakaputaina e rātau he orite i tēnei rangi. I'm really wrapped. I'm so proud of the mahi we have produced together, and you know, it has been a long time. It's been probably a year in the making. There's been lots of different moving parts. Me and these dudes and the Nudge are quite, I don't know, we like talking about space and weird buzzy stuff up there, aliens and stuff like that. Mō i rāia, e arahi ana tēnei kaupapa i tēnei pia o te reo ki te angi tū. I feel like it's a really healing next part of my journey. It's actually the next phase for me. Ko te whāinga hau mo tēnei pēne, karawhiua mo te hemo no atu. What you're passionate about, it makes it a whole lot easier. And there's one line in the song, "Ma te ururoa, kia ki te ai ngā hua." So strive hard and then you'll see the fruits of all your hard work. He ngā wari noa iho te karere. Ma te ururoa kia ki te ai ngā hua. Ko te reo Māori te toa. Muri wai hei, te karere.